pastereczce. To jest tłumaczenie, które też tam zabrzmi w tej wieży i tutaj też je śpiewałem. Właściwie parafraza takiej piosenki poety, który się nazywał Marka Bru i który dwornej miłości nie lubił. A tutaj nie ma w ogóle miłości dwornej, jest dworny rycerz, który chce uwieść pasterkę. To jest najstarsza piosenka tego rodzaju, którą w Europie znamy. Były na pewno inne. Późniejszych jest multum, natomiast to jest najstarsza z takich, które znamy. Postanowiłem ją zatem... Pod płotem przed trzynasteczkę spotkałem raz pastereczkę, wielce nadobną dzieweczkę, wieśniaczkę, córkę wieśniaczki. Miała płócienną bluzeczkę, chusteczkę i sukieneczkę, pończoszki oraz drewniaczki. Natychmiast doń przystępuje, dzieweczko żal mnie zdejmuje, zimno tu, a wicherduje. Wieśniaczka zaś odpowiada, ja doskonale się czuję i wiatrem się nie przejmuję, wesołam sobie i rada. Dzieweczko mówię, przychodzę, chociaż mi nie jest po drodze, litość przymusza mnie srodze potowarzyszyć wieśniaczce, bo nie przystoi niebodze bydełko pasać we trwodze samiutkiej jednej biedaczce. Jestem prostaczka, mój panie, lecz swoje mam rozeznanie, idź sobie, lepiej się stanie, tak odpowiada wieśniaczka, miej o swym stanie staranie, nie każdy co chce dostanie, choć rzecz się wydaje łatwa. Miła tyś piękna i drobna, do chłopki nic niepodobna, pewnie twa matka czcigodna poczęła ciebie z rycerzem, prawda to jest niezawodna, żeś jest tym więcej nadobna, im więcej patrzę na ciebie. Panie, rodzina ma cała, rolą się z dawna parała, siała, zbierała, orała, tak odpowiada wieśniaczka, rycerzem być żadna chwała, praca by wam się przydała, zamiast waszego próżniactwa. Więc pastereczko ma miła, wróżka to pewnie sprawiła, żeś na świat się narodziła, jako najgładsza wieśniaczka, a jeszcze gładszą byś była, gdybyś tak się położyła, wraz ze mną u tego krzaczka. Panie, kto roi głupoty, prędko mu idą w zaloty, powziąłbyś mnie, wierzę, w obroty, tak odpowiada wieśniaczka, ale ja nie mam ochoty postradać mej lubej cnoty, jak byle jaka łajdaczka. Dzieweczko, przyznam bez sprzeczki, żem dotąd nie znał dzieweczki o tak złośliwej jadaczce. Panie, tak mędrzec powiada, że manna, gdy z nieba spada, to jeden je, drugi patrzy. O, tak, dziękuję.